Bon bini den otro edicion di Nos Mainta. Nos ta djabièrnè awe 29 di novèmber. Nos ta bibo i direkto awe for di e Sunrise City San Nicolas. Akinan for di Artisa. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di yama bo bon bini den edicion aki. Salud. Kolega Salud, Xiomara. felis mainta. Moro moro na tur esnan ku awe mainta un bes mas ta kompañá nos manera ya kaba nos a anunsiá nos tin un edishon spesial awe ku vários artistanan den kas na Artisa Gallery kaminda by the way Ivan for di 2016 el a bira Art City. Esaki ta danki na Tito tambe. Por cierto awe cu tur e artistanan cu nos ta bay ta desplegando nan obranan patras di nos, bosonan ta wak diferente cuadronan super bunita. Por cierto nos ta bay tini diferente di artistanan akinan invita awe pa conta tambe di nan workshops. Si abo ke pinta asina bunita mane un di e obranan tras di nos akinan bo ta bay tin e chance haci esaki. Ta bay tin diferente workshop prome cu aña caba akinan na San Nicolas na Artisa. Nos a drenta y nos a wak e coleccion di arte cu ta pinta na e momento Esaki aki. ta bunita. Super, super Di bunita Kim. mes. Di Kim Violines. Un un obra di arte, Bunita. un obra cu tin un bunita storia. Mi a combersa cu Tito un rato pasa, el a contami un poco di dje for di su edad hopi yong, cu ocho aña el a cuminsa pinta caba y awor aki tur loke cu el a pinta e tempo ey ta bini bek den e exposicion aki. Hermoso. Modernisa. Mi ta bisa wow. E ta Tremendo, style di tremendo. comics, no? E Exactamente. bukinan bo ta kòrda antes bo ta kumpra nan e comics nan. Exacto. Pero hopi bunita. Ma Hopi ègt bunita. gusta nan. Abo tambe por bini. By the way, si bo kier tin un di nan den bo kas, den bo sala, kisas bo kier tin un di nan pa bo kolekshon, bo por bin kumpr'el tambe pasobra nan no solamente ta den un expo awor aki, pero bo por kumpra esaki tambe. Sigur no. Mi e kolekshon aki yama I Am, ke men hopi biaha bo ta sinta wak i hopi biaha bo ta bai haña bo mes den dje. I esei tabata e intenshon tambe di ken pa hasi esaki. Hopi Hopi, hopi bunita. great. Tambe mas a rekonosí ku aña banda nami bo ta mira un otro un Sí, un otro kolekshon style. di Twenty Sevens. Esei parse ta e artistanan ku a fayesé ku edat di 27 aña. Sí, hopi Hopi artistanan nice, yòn hoor. Hopi ku nice. nan ta rekordá nan den obranan Den asina obranan bunita. I sumamente bunita. p'esei nos ke invitá tur hende pa keda ku nos awe pasobra nos ta bai tini diferente invitadonan, no solamente artistanan pero nos ta bai tini tambe diferente eventonan ku ta tuma lugá e wikènt akinan pasobra ta wikènt di fin di luna. Nos ta bai bisa novèmber ayó pa nos yama desèmber bon biní, pero tin hopi aktividat tambe kaminda ku abo tambe nos ta duna bo e detayenan kon bo por partisipá na aktividatnan ku ta bai tini. Tambe nos ta bai tin invitadonan spesial awe, pasobra ta bai tin diferente temanan tambe ku nos ta bai trata. Ke men keda bo ku nos, pasobra semper nos ta duna bo un update di tur kos ku ta pasa na Aruba. Eksaktamente. Esei ta nos ta kla pa bai ku nos promé segmento. I cual nos ta habri awe meinta naturalmente pa nos sa kico ta kico den tempo. Ban wak e presentacion aki. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialistanan cu ta haci tur test di bo bista y oido y nan ta haci esaki completamente gratis, situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan pa traha un cita. Temporada di horkan a kuminsá dia promé di yüni i pa e djasabra aki 30 di novèmber e temporada di horkan Atlántiko 2024 ta pasa pa historia. Pa e temporada di horkan aki tabatin 21 nòmber prepará di kual te awe a forma 18 tormenta ku a haña nòmber. 11 di nan a bira horkan i 5 a bira horkan mayor ku ta entre kategoria 3 i 5. E promé tormenta tropikal 2024 ta forma den Golfo di México dia 12 di yüni i ta haña e nòmber di horkan Alberto riba dia 19 di yüni. E di dos a kuminsá na kosta di Afrika dia 25 di yüni i ta koi forsa i ta haña su nòmber komo horkan Beryl dia 28 di yüni i ta pasa dor di e isla di Carriacou, Grenada, dia promé di yüli. I ta esun ku a pasa despues mas serka di Aruba. Beryl a bira e promé horkan mayor di kategoria 5 ku bientu di 270 kilometer pa ora. National Hurricane Center ta informá ku te awe i pa e próksimo shete dianan lo no spera ningun desaroyo. Anke historia a siña nos ku un horkan por desaroyá despues di e temporada, manera esun mas resien ku a forma den luna di yanüari na 2023. E situashon general i nos pronóstiko di tempu. Awe nos isla na e momento aki ta kompletamente nublá riba e nivelnan mas halto di atmósfera te den oranan di anochi. Esaki lo hasi ku solo ta mustra manera wazig i sigur ta yuda tene e kayente di solo un poko, miéntras ku nos tin formashon di nubia ku lo pasa bai na e nivelnan mas abou di atmósfera. Generalmente por bisa ku nos ta parsialmente nublá ku un tempu ku no ta spera yobida. Biento ta duro for di direkshon pariba entre 29 pa 45 kilometer pa ora durante dia i anochi. Awe ta un otro dia ku un sensashon di kalor di 35 grado i durante anochi e sensashon ta baha pa 32 grado. Solo ta baha awe den west zuidwest i entrante awe e ta kuminsá move pa mas lat ku e último tres simannan. Pa awe solo ta baha seis or i 12. Awenochi ta keda parsialmente te basta nublá i no ta mira posibilidat pa yobida. P'e djasabra aki nos tempu ta habri nublá i ta mira un poko mas chèns pa yobida den oranan di mainta. Biento ta keda fuerte entre 27 kilometer pa ora ku ráfaga di biento di 41 kilometer pa ora. Laga nos resumí e pronóstiko di e dia di awe, 29 di novèmber, i kiko ta spera riba e siguiente dianan nos dilanti. Pa mas informashon di nos tempu, bo por subi riba e página di Meteo riba Facebook, kaminda nan ta aktualisá tur informashon di tempu dos a tres biaha pa dia. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubincens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubincens, bo tienda espiritual. Esaki ta bo chèns, bo oportunidat Para trai bo ku ku responsabilidat Bo por bisa no òf bo por bisa sí Pero usa bo kabes, ta responsabel pa bo mes Ta bo desishon, ta bo ta disidí Halte alternativa, un kambio pa bo bida Trayekto Halt, yeah, yeah Trayekto Halt, join the way Trayekto Halt, ban traha duro Trayekto Halt, pa bo futuro Trayekto Halt. Un mensahe di Stichting Reclassering hunto ku KPA. Bibi directo for di Artisa awe for di Art City pasobra akinan na San Nicolas di berdad tur e muralsnan ku bo ta wak ku tur e artistanan ta desplegá akinan na San Nicolas. E ta hasi San Nicolas Art City por cierto ku ta asina bunita i kada aña ta bira mas grandi i esei nos ta apresiá masha hopi mes ora nos ta na Artista tambe Gallery di Tito Bolivar ku aki rato nos tin kombersá ku Tito tambe pa wak kon e aña bai pasobra si nos wak bon riba e kalender esaki ta e ultimo di bo ta bisa. Awe ku mañan ta e ultimo dos dianan ku ta resta di luna di novèmber pa nos yama desèmber un bon bini i asina nos ta bai den e konteo tambe di fin di aña. Pero huntu ku nos awe nos tin Minister Geoffrey Wever ku ta huntu ku nos pa nos kombersá kuné un poko pa tira bista tambe pasobra otro simanshonnan wak riba kalènder atrobe ta elekshon. Esei ke men ku nos lo tin prepará pa hasi uso di e derecho importante, primordial ku nos tini di bai vota. Anto p'esei awe nos ta hunto ku Minister Wever pa nos kombersá un poko kuné. Minister Wever, danki pa kompañá nos i atrobe hopi kontento di tin Minister Wever pa asina nos tira bista den mas o menos tres aña i mei kon a bai, por ehèmpel, ku Minister Wever. Bon dia Xiomara, danki pa e oportunidat. Bon dia na tur bo televidentenan. Minister Wever, kon nos por tira bista riba tres aña i mei ku Minister Wever a logra realisa hopi proyecto na final si papia di un hopi leuk tambe pa muchanan, pero con esaki a bay pa minister? No, a bay hopi bon, e ta un e ta un learning curve, a siña masha hopi mes, ora bo ta drenta den politica bo ta ya bo tin un ambicion y bo ta kere bo ta bon prepara p'esey, pero loke ta den politica, loke ta biba den gobernacion ta algo cu bo por bay un scol p'e, ta on the job bo tin cu siña cierto cosnan. Y ya, mi tin cu bisa mi a echt siña hopi, mi a siña traha cu diferente hende y ya, mas tanto mi ta kere e mas bunita ta cu bo ta realisa cu trahando pa Aruba ta ta priceless. Dus bo por tin tur soort di ambicion personal den bo bida, pero pa por traha pa Aruba, pa por tuma un decision cu ta afecta tur hende, ta haci e trabao hopi special. Dus mi ta contento cu mi por a hacié, cu mi a haya oportunidad pa a sirbi Aruba den rol aki ultimo tres aña y mi ta, ya, mi tin gana di sigui, mi ta kere tin hopi trabou ainda, tin hopi reto y mi ta spera cu mi por continua dunando un aporte na e landscape politico y esey mi por haci den cualkier, ban pone, tipo di funcion, depende kico pueblo dicidi otro siman djabièrnè. Minister Wever cu esaki ta minister a haci un cambio, nos ta yamele crucial den cambia y cuminsa den otro, nos ta bisa atrobe partido politico. Con e cambio aki a bay pa bo, pa bo votadornan, pa bo siguidornan? No, e tipo di cambionan ey nunca ta bay facil, e tipo di decisionnan ey nunca ta facil, dus e no a bay facil, pero a purba hacié cu e manera mas respectful towards tambe, ban pone. Ursel den e kaso aki i awor aki den un kampaña diferente, ku un perspektiva diferente, ku un grupo di hende diferente, pero mi ta sinti ku e respons den komunidat ta bon, hopi positivo, nan ta hopi interesá pa skucha, hopi porta ta habri, dus mi ta mi ta positivo. Nos nos a traha duro den ultimo simannan i lo sigui hasi esei tambe den dianan nos dilanti. Vooral bo ta wak ku pueblo kier papia. Pueblo kier scucha, mi hopi bia por ta bo ta yega na un hende por ta bo no mester ni cuminsa cu un bo ta bisa un story nan mes ta cuminsa haci bo preguntanan critico y ta interesa pa comprende. Esey ta haci esey ta haci por ehempel e parti di campaña hopi interesante pasobra bo ta scucha kico ta biba Juist, efo. anto net ena mi kier a bay minister cu kico ta locual cu minister ta scucha den pueblo, kico ta locual cu bo ta sinti cu pueblo kier wak, ki ta e cambionan, ki ta e preocupacionnan di pueblo? No, e preocupacion principal ta, ya, ta depende si cu cua categoria bo papia, pero en principio tur hende ta preocupa cu e poder di compra. Esey ta algo cu ta biba den cerca tur ciudadano, tambe cerca tur politico. Pero tambe e e problema di bibienda adecua, por ehempel pa nos hobennan cu ta bin Aruba, cu no tin un caminda pa pa biba mas, prijs di di real estate di cas ta hopi halto. Pero tambe nos grandinan, hopi di nos grandinan bo ta topa nan hopi bia den nan casnan ora bo ta campaña. I nan ta spliká bo ku ya e parti di remedi ta kai nan pisá, e parti ku ya e kuido ku nan mester, e e tin ora tambe e soledat, hopi bia bo ta wak e kasnan ta bandoná, no tin mantenshon, i tòg e ta duna un perspektiva poko ya tristu ora bo wak e desaroyo ei, miéntras ku na mes momento e ekonomia ta bayendo asina bon, entrada di gobièrnu ta riba un un posishon hopi bon. Turismo a recuperá completamente y toch bo ta wak e e ya e dolor den den e wowo di pueblo. Dus e ta algo cu seguramente cu futuro den gobernacion lo bay atende cu esaki y ya mi ta contento pa wak cu eigenlijk tur partido tin esaki como como nan prioridad pero pa nos sigur costo di bida, bibienda y e situacion di nos grandinan tin tin nos preocupacion pa pone ser principal y cu lo percura nos lo percura cu una bes den gobierno atende cu esakinan inmediatamente. Y e vision di minister mi? Kico ta e vision di minister atrobe otro siman ta eleccion? Nos sa cu tin hasta new voters nan, manera nos a cay papia rato pasa hasta mi yu ta un di nan, nan ta wak nan perspectiva y con nan kier mira Aruba ta full diferente por ehemplo cu nos cu ta di otro epoca, nos ta otro pensamento. Kico ta e vision awe cu nos por bisa esaki ta locual bo ta ofrece y bo ta bay cune? No, locual cu mi ta ofrece y locual futuro ta para p'e tambe ta un gobernacion serio, gobernacion transparente, ban pone cu respet y nivel pa tur hende. Mi mes ban pone como politico a haci como priority pa percura cu bo sa no lasha niun hende papia riba nivel, riba contenido so. Esey mi ta sinti ta biba den comunidad. Esaki ta algo cu Partido Futuro ta bay ofrece tambe going forward, un politica di nivel, politica riba contenido sin lastra ningun hende, pero tambe tuma decisionnan responsabel. Dus bo por primiti hopi den campaña, pero na final den dia gobernacion ta about taking decisions. Ta tur dia bo tin cu tuma un decision. Anto e e arte ta pa bo tuma un decision na e forma mas miho, dus pa bo tin tur bo consehonan aligned, bo tin bo expertonan cu bo. Anto ora bo tuma un decision bo sa cu e no ta negativo pa ban pone pa tur e stakeholdersnan. Y esey ta esey ta un manera, un filosofia di di goberna. Un filosofia cu bo ta bisa cualkier decision, cualkier reto cu bo presenta, Nos grupo, nos nos team por atendé kuné pasobra nos nos approach ta pragmátiko. Perkurá pa bo tin bo konsehonan, bo tin bo hendenan pa yuda bo, informá bo mes bon i despues komuniká esaki na bo na na ya na komunidat. Nos manera mi a menshoná prioridat ta redusí e kosto di bida, atendé ku e problemanan ku nos grandinan tin i tambe atendé ku vivienda pa nos pa nos lokalnan. Entonces esei ta esei ta e tres, ban pone tres áreanan di Di focus ban pone vooral cu ami ta dedica mi mes riba na dje, pero naturalmente nos sa di e e desafionan cu tin den enseñansa, klasnan mucho grandi, e e e parti e problemanan social den educacion. Nos ta wak cu hopi ya dor di problema social den comunidad awor ta nos maestronan ta esunnan cu ta atende cu problemanan social. Dus bo mester ekipa e maestronan, percura pa nan tin. Sociale werkersnan, insentivonan pa nan sinti nan mes inspirá i apresiá den e trabou pa por sigui. Dus enseñansa ta bai ta tambe un parti primordial, mester ta un parti primordial di e gobièrnu nobo tambe pa pa invertí den enseñansa i invertí den nos dosentenan. Si nos invertí den nos dosentenan, perkurá pa nan ta bon pagá, perkurá ku nan tin kursonan ku nan por eduká nan mes riba otro kosnan tambe i sinti nan mes apresiá den nan trabou. Mi ta kier nos ta bai saka hopi mas for di enseñansa, meskos ku ta konta pa pa ya pa salubridat públiko, e wachttijdennan. Bo tin ku warda lunas promé ku bo haya un afsprak. Esaki ta kosnan ku nos tin ku bai atendé kuné. No por ta asina ku un un rubiano ta paga su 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 AZV premio anto tin ku warda lunas pa haya un un afsprak ku un spesialista i por ta e ora por ta asta ta lat kaba. Dus ta kosnan ku mi ta kere nos tin ku bai nos tin bai tackle den e gobernashon nobo. I ku e grupo di e team di futuro mi ta konvensí ku nos tin tur e kandidatonan bon prepará ku por yuda nos tuma bon desishon den interes di kada persona. Ya nos sa ku e palabrashonnan ku Hulanda mester wòrdu formalisá pa nos por krea e espasio finansiero tambe lihé pa por duna bèk na komunidat. Minister, por ultimo, mi sa durante e tres aña i mei semper bo a dediká na entrepreneursnan, Na scucha por ehempel asociacionnan, vooral e parti di comercio bo ta tin hopi atencion p'ele y semper bo ta kere den nos hendenan pa inverti den nos economia. Y esey ta e caso cu ta bay tin un actividad tambe pa nos muchanan cu for di chikito caba kisas nan ke bira un negociante. Anto esaki mas hay un evento masha leuk mes, kisas minister por conta un poco di esaki? Sigur no, parti di maneho y vision cu mi tin ta cu Bo tin ku eduká, bo tin ku, sorry, invertí den edukashon di di bo di bo pueblo, di bo hendenan. Pasobra bo por duna nan tur kos, pero si nan no tin edukashon nan no ta yega yun kaminda. Dus nos ta dediká hopi tempu na organisá hopi training ku kurso pa empresarionan, dus pa diferente grupo. Nos tin por ehèmpel e proyekto ku ta yama Silverpreneur, ku ta un proyekto ku ami nos a trese e grandinan, penshonadonan huntu pa bisa nan wak por ta boso tin un skill, un kos ku boso a siña durante boso karera ku nos por kombertí den un negoshi ku nan por keda partisipá. Nos tin esaki pa esnan den spòrt, sportpreneurs. Nos a siña nan kon pa kombertí nan nan pashon pa deporte den un den un business. Creative industry, nos tin nos a kabi lansa e Creative Business Academy kaminda nos a siña hende bira empresario den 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 kultura. Awe den den artista ta un ya ta un inspirashon pa nos kontinuá ku esei. Hopi bia tambe den arti inteligensia artifisial. Tur esakinan nos ta traha diferente kursonan pa siña nos hendenan agrikultura. agrikultura, e Agribusiness Academy, hopi eksitoso. I pa nos hóbennan nos tin e e kidspreneurs, kaminda ku nos ta siña e muchanan kon pa traha un business plan, kuminsá fomentá e idea ku nan por ta empresario, nan no mester ta un empleado, pero den futuro nan por tin nan mesun negoshi. I bo tin kuminsá di tempran. I djasabra awor, dus mañan nos tin riba Plaza Daniel Leo entre seis ku nuebe nos tin e Kids Bazaar. Ku eigenlijk tur aña nos ta organisá pa nos hóbennan bin den sentro di Oranjestad, bende nan produktonan i ya invitá pueblo di Aruba pa bin tambe pa partisipá, duna aporte na nos na nos hóbennan ku ta entusiasmá i ku ta traha nan mesun produktonan i ya lo tin entertainment, lo tin koi bebe, koi kome, dino jump e muchanan i bin un rato tambe den sentro di Oranjestad pa nos selebrá e ambiente di Pasku, apesar ku nos ta den elekshon, pero nos ta den fin di aña tambe, anto Tòg nos nos ta perkurá pa kontinuá ku lokual semper nos ta hasi i duna e hóbennan e espasio i invitá pueblo pa bin den sentro di Oranjestad pa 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 kompartí ku nos hóbennan, ku nos famianan i wak e bunitesa i e gezelligheid ku e sentro di Oranjestad ta duna. Dus esei einan nos ta kombiná, manera ta bisa, dos área di maneho ku ta stimulá Oranjestad pero tambe stimulá nos hóbennan pa bira empresario. Hopi danki minister pa pasa un rato akinan na Artista Seca Nos, combersa un rato cu nos di bo maneho, vision y tur locual cu bo a logra tambe te cu awe y hopi exito pa otro siman un bes mas. Masha danki Xiomara, thank you. Pa ora aki nos a bay pa bo consehonan, nos tin tambe nos segmentonan na caminda, nos tin tambe mas di nos artistanan den Artista Gallery na San Nicolas. Keda bo cu nos, aki rato nos ta bek. Hey, bon dia televidentenan! Kon ta? Bon bini na otro edishon di Nos Tuintje ku Gio. Awe riba un bunita bunita dia di Dios nos ta bay presenta bosnan un tiki over di vitamina, ok? Y pa ta principalmente con pa lesa e paki di vitamina. Nos ta yega hopi bia na e garden centernan of lugarnan di hardwares, nan ta bende saconan di vitamina, manera esaki, pero nan no sa kico ke men. Awor awe Gio ta bay siña bosnan, bosnan garden coach, bosnan amigo, ta bay siña bosnan con pa interpreta informacion. Aki nan a meti un sako ku bo ta mira ta bisa triple super phosphate i e tin tres number. Wèl na e tres numbernan aki mi ke para ketu un rato pa bosnan por komprendé kiko e ke men. E tres numbernan aki ta simbolisá tres diferente tipo di mineralnan prinsipal ku vitaminanan sa tin den dje. Den e kaso aki esaki tin 0%, 45% i 0%. Kiko nan ke men? E promé number ta simbolisá e N di nitrogen. Nitrogen, nos ta bisa na holandes stikstof. E stikstof ta bon pa e mata su blachinan bira bèrdè, pa kresementu di e foyo, blachi, e stamnan, pa e ta bèrdè i e ta mustra mas saludabel, prinsipalmente esei e ta, pa e mata ta bèrdè, abundante, hopi blachi, hopi foliahe. E di dos number, manera di e kaso di e vitamina aki, e di dos number ta e P. E P ta di e fosfat òf fòsfer, ok. Fosfat òf fòsfer su funshonnan prinsipal ta dos. Na promé lugá e fòsfer ta yuda pa desaroyo di wòrtelnan, raisnan saludabel. I na di dos lugá e fòsfer ta yuda tambe pa floresé. Ke ora bo ta usa e vitamina aki ku tin 45% di fòsfer, E ta pa yuda e mata stimulá p'e haña hopi mas flor, p'esei mes kunukeronan tambe ku ta planta fruta, berdura, nan ta gusta usa esaki masha hopi mes. Esaki ta disponibel na Santa Rosa. Yes. E fòsfor ta hopi bon no solamente pa e flornan, pero pa tambe ora bo ta bai transplantá un mata den tera òf transplantá den pòchi, e echo ku e tin hopi mas fòsfor ta stimulá ku e reisnan nan ta bira saludabel i fuerte. E di tres ta e K. Esei e K chemisch ke men kalium. Den e kalium den nos boka di pueblo nos ta referi el komo potasio. Ok. E potasio, free potash, potassium, ta hopi bon pa e mata parsialmente yuda e floresé tambe, pero tambe pa e sistema inmunologiko di e mata. Pa e mata ta saludabel, pa e por distribuí e awanan ku ta drenta den e stam via e wòrtel, pa e distribuí el mihó posibel pa tur e órganonan di blachi, stam, fruta, kònòpi di flor, pa tur haña un bon balansa di kantidat di awa. I esei ta wòrdu regulá via e potassium. E potassium ta zorg pa e mata tin bon defensa haltu tambe, pa ora e ta malo e por rekuperá. Dus manera su immuunsysteem, ya. I e potassium tambe den kaso ora bo tin fruta e ta yuda pa e frutanan sali abundante, grandi, fuerte, hugoso i ku yen di vitamina. Potassium tin hopi benefisio, pero en general e ta pa e salud general di e mata, e ta yuda i e ta yuda pa floresé tambe. Ke men ora bo tin e N, e P i e K, ami ta yama e NPK. Dus e NPK di tur matanan, e NPK di vitamina ta hopi importante. Dus ora bo ta bai next time na un garden center of un hardware store, wak riba e pakete, sea patras of dilanti, si bo ta mira e tres numbernan, anto si bo ta buscando algo por ehempel pa blachi berde, pasobra e blachinan ta geel of e blachinan ta crece chikito, of e no ta ni saca hopi blachi, wak pa e prome number ta mas halto. Si bo ta buscando pa e florece of pa bo haña reisnan mas fuerte pasobra bo ta bai transplanta of bo ke stimula e mata floria mas, Wak pa e di dos number ta mas halto y si bo ke gewoon general pa e salud, wak pa e di tres ta mas halto. Of na final si bo ke algo cu ta balansa, wak pa tur tres ta casi mesun cifra eurinana. Y esey bo ta hele den korrels, bo ta hele den puiru y bo ta hele den likido. Asina nos ta denomina e tres mineralnan principal cu ta N, P cu K, pa ora bo tin cu bay fertilisa, duna vitamina, duna forsa na bo matanan. Danki pa bo atencion y mi ta invita bo otro siman atrobe pa un otro edicion di Nos Tentje cu Gio. Y nos ta bek pa nos continua cu nos invitadonan pawe. Pa nos un placer, nos ta akinan for di Artista na San Nicolas y djarason pasa nos a cuminsa cu un entrevista net den pito, laga nos a pone asina, pero el a keda na caminda, pero nos ta sigui e siguiente parte, tabata just un warm up pa e dia. Nos ta conversando cu Inky pasobra the musical time ta hot. Yes, yes, bon dia. Bon dia, Inky. Good to be back again. Hopi, hopi great mes. Awor nos ta den bo cas tambe. Yes, bo ta pariba. Bo ta pariba. Chocolate City, di nos party. Mañan cu Dios kier ta bay tin un tremendo fiesta den Centro di Bario Brasil. Manera cu nos tur sa, tin un par di siman caba cu e promocion cu ya ta andando. Ta bay tin un tremendo evento cu ta reunion di pa cuminsa e fronters, frontliners nan, e cantantenan. Con bo sa hinca esaki den otro Inky? Laga nos cuminsa na E ta, e ta un un cos cu Lea ta ta pensa. Nos a cuminsa eigenlijk aña pasa pensando riba esey pasobra aña aki nos a celebrando 45 aña Musical Time anto anto el a bisa bo sa what about si nos busca e frontline cu ta tey prome Y manera el a acerca nos a yama nan, nos a ya Teddy, Doodle, Claudy cu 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 Edwin Abad, nan a gari nan ta manera yes! Dus e tabata no echt core nan tras ni nada, pero it was like one time yes let's do it. Y asina nos a nos a nos a echt. Sa loke como haya semper na es musical time, ora cu tin cualkier evento durante aña mes cu bo tende musical time ta presente, Boso mantene e ritmo. Sí. Mescos Claudy, Claudy Sí. tin su estilo, Estilo. e ta keda, e ta bon, no? Juist. Anke ya, nos ta un isla chikito, nos ta, nos tin e abilidad di toca ritmo di tur hende, pero toch boso Bo tin mantene Sí, bo the mes real identidad. musical time. Sí, nos ta, nos ta mantene nos mesun identidad. Mescos manera ta bisa, ora bo tin tur e bandanan awor aki tambe, cada un mester tin nan identidad, si no bo ta zona manera otro. Dus esey ta hopi importante cu Musical Time a haci, dus nos ta ta toca tur cos, pero ora nos traha of nos compositornan traha canticanan, E ta den nos estilo. Of si mon bijvoorbeeld si Ivan tin un cantica nos ta nos ta us'e dus nos ta bay toke den den un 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 fiesta nos ta haci'e den nos estilo. Exacto, hopi hopi nice ves. Prome cu nos sigui cu nos conversacion laga nos ban wak e promocion cu tin rond di e tremendo fiesta aki pa mayan cu Dios ke. Ban wak e promocion aki. 30 di november. 30 di november ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi t'e fecha aniversario 45 di Musical Time cu e presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Teddy Phillips. Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. Musical Time ta celebra su di 45 aniversario. Bon por keda afo, ni den djo, ni den djo, ni den djo, ni den. Y bawake, esey ta pues e invitacion pa bo mayan cu Dios ke na Centro di Bario Brasil. Inky, mi no tin niun duda cu e evento aki, e fiesta aki lo bira un fiesta sold out. Mi ta kere cu si pasobra, sorry, e kachinan mes ta na sitio, na kada dos sitio di Essoville y Essoville a yama nos caba nos ta bay hiba kachinan trobe. Y mañan djesdosor nos ta bay hala dus si tin nos ta hala pero nos ta stop na e sitconan y di ora bo tin cu bay ta na porta. Dus nos ta recomenda bo busca bo kachi na sitco prome pasobra na porta ta bira 60 awor aki ta 45. Dus pa mañan nos ta asina bon prepara e lugar ta bay ta Full cambiá, bo no ta bai kere cu ta un centro di bario cu bo ta drentando, bo ta echt nos ta bai decor'é, nos ta bai cambi'é y nos tin e meneer Orlando Arcayo cu ta bai haci full e decoracion pa nos. Dus it's gonna be different, it's gonna be nice y bo mesa nos ta bai tin musical time di awo, musical time e frontline cu ta nos guest stars cu ta bai haci full un set, full un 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 presentacion riba nan mes. Y nos tin Oreo cu ta bay ta cu nan y nos tin Mike's Disco. Hopi hopi great. Papiando di Oreo, Claudia tambe ta parti di e musical time di e tempo ya. Exactamente, ta e a introduci mi di. Con con Inky mes a cuminsa cu di musical time? E ta E ta asina straño dus ora mi conoce mi a conoce Claudio dor cu dor di mi ruman muhé anto ora nos ta papia anto ora el a bisa bo sa kico mi tin un cantica mi ke pa bo traine anto bin canta cu nos mi nos ta bay graba I was like oh what craziness you're talking but anyway sa ami tabata un bathroom singer no mi no tabata un cantante cu riba stage ni nada. Anto einan ora nos a nos nan ta ta train pariba aki na Winter Garden anto e ora m'a drenta nos el a cuminsa train m'a traine na cas cuminsa toca e tur e otro gainan ta scucha e nan bisa ey mi ta kere nan papia cu Elgin en paz descanse Elgin a bini e di mi ke bo den e banda bo ta bin bo ta bin graba cu nos den studio bo ta bay graba e cantica e cantica e Still in Love with You esey ta mi propio cantica cu nos ta bay pone riba e LP y asina m'a drenta den den musical time. Kiko ta kiko pa bo ta hasi bo asina spesial? Ablief? Kiko pa bo ta hasi bo asina spesial ku bo ta parti di Musical Time? Mi ta kere ku e lokura, so sam sam e sam sam ku nan ora nan purba di tenta bo ku mi ta mi ta dal nan bek. Dus mi tabata manera one of the boys, ban bisa asina. Den kuminsamentu mi ta shy, pero ora mi konosé bo mi no ta bai bira shy mas. I i Time semper ta manera un famia. Nos semper tabata ègt será. E tempu ora ora m'a drenta tabata tin Doodle, tabata tin Edwin, tabata tin Teddy. Dus mi ta parti di eseinan tambe. Anto despues kada un a bai riba nan mes. Edwin a bai promé pa bai solista, despues Teddy mester a bai Sint Maarten mi kisa. Claudius tambe a bai sali i asina nos a kuminsá drenta. Dus m'a keda e ora asina bo ta haña Longroy a drenta, bo ta haña Chicho a drenta. I asina nos a pone ful un otro era, despues di nan nos a pone ful un otro era. I i ami ta haña Musical Time ta manera un universidat, pasobra hopi kantante, hopi musikonan a pasa den Time òf a toka ku Time i nan a sigui. Sigui despues. Yes, yes. E sigui despues. I tin hopi di boso integrantenan klave ku awe no ta mas ku nos. Eksakto. Mañan ku Dios ke lo bai tin un momento pa kòrda nan? Sí, nos ta bai tin nan recordatorio di nan. Nos ta bai, nos tin pasobra nan, bijvoorbeeld Hilbert tambe ta ta parti di di Time. Algin cu Buchi ta esunnan cu a a cuminsa cu Time. Y asina nos por yama hopi otro blasdo, trombonista, manera Bibi cu a bai laga nos dos aña tres aña pasa. Pero tin bastante di nan, pero nos ta bai yama nan si, nos ta bai pone algo cu riba e screen. pa nan wak nan of wak nan nomber. Hopi bon mes. Un kos ku ta hopi importante pa ta bon pa bo komuniká esaki na nos televidentenan esnan ku ta bayendo e fiesta ta siguridat. Kon boso a prepará? Paso fiestan di awendia no ta manera antes. Bo sa bo ta bai anto boso a take care di e parti aki? Manera bo sa Centro di Bario Brasil ta un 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 área basta basta bon safe. I nos tin e veld patras ku ku ta di e Brazil Hawks nan, anto semper nan ta kolabora ku ku Senti Bario Brazil. Anto dus nos semper ta pidi boshi i ta i ta duna nos ok. I nos tin e Brazil Juniors ku ta e futbolistanan, nan ta bai ta e tras pa cobra bo un fee chikito pasobra nan ke fondo tambe pa nan sigui Pa pa juist pa nan y club. eynan nan ta bay pone bo para anto dus duna bo un lugar cu bo ke pa safe Pa dus safe. pasobra es parking lot dilanti bo mesa esey ta bay Si. ta yen mesora. Si, e Si no ta mucho pero grandi ta si yena si rapido. dus nos tin parti patras tambe full e veld di e Brazil Brazil Hawks. Mi ke sera mi wowo y imagina e henter escenario aki mañan cu Dios ke. Bo por describí esaki un tiki pa yuda e mente traha con e persona cu yega kico e ta bay wak? Ora bo yega caba nos ta bay tin un entrada hopi great, hopi bunita. Bo ta bay drenta, bo hasta nos tin un parti cu bo por photoshoot, bo por saca potret. Bo ta bay drenta, mesco nos ta bay hacié, it's like open air, but it's like You're going into one of the hotels, ban pone asina. Nos bai tin dos bar, dus bo no tin mester di para den rij ni nada di esei. Dus dos dos bar, nos ta bai tin e stoelnan, nos tin VIP section y e stage ta bai wòrdu kambiá. Ègt bunita, bunita mes. Nos ta bai tin un área spesial pa e artistanan, dus dus nos músikonan ta sinta. So when you come in, you're gonna, e ta bai ta un atmosfera ègt manera festivo. Di Echt un manera, ami ta bisa this is a 40 plus party. Okay. Dus do bo ta bai back in time, manera ta bisa you're going back in time and you're gonna have fun. Okay. Esei ta echt, echt, echt. Anto mi no ta gaña, mi tin hopi 60 plus a yama mi, Ay Kachi, mi por ay Kachi. Exacto, exacto. Pues nan no ta sali, pero ora nan tende di e fiesta aki nan ta bisa no, we have to be there. We going, marca paso. Ta bai tin basta homber pa nos, ma mi di kende si no tin homber lanta baila paso nos ta baila muy Boso tin manera nos amiganan di di black tie ta hasi e taxi dancers. Yeah, taxi dancers, don't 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 worry, this is this is San Nicolas, do what you want. E publico mes lo bai sinta na mesa, nan ta sinta rond, con e Nos ta publico bai tin mes? standing tables, nos ta bai tin mesanan chikito tambe cu stoelnan pasobra manera bo a bisa e ta it's it's e no ta un concierto. Y ta bai tin e hendenan di edad, dus pon por laga nan para di ocho or. E fiesta ta conta, esei mi a lubida di bisa, e fiesta ta cuminsa ocho or te dos or. Riba e kachi nan tin para nuebe pa tres, pero e no ta nuebe, esei ta ora nan a prente den cuminsamento, pero e fiesta ta di ocho or, Ocho or. dos or e ta caba. Fantastico. Inki, mi no sa si mi por ekiboca, pero Inki nunca a participa den otro banda. No, si. Ma, ma. Bo a participa den otro si, banda, si, pero si. toch hendenan cu conoce Inki Si. no ta mira otro banda, ta mira Ma, Musical ma Time. bai, ma bai den otro banda. Si ta tin un tempo, mi ta kere nos tur a sali, dus mesun cos cu Chicho Longroy cu ta tin un momento cu ami tambe a sali di Time, ma bai den hotel. Ok. Anto despues di hotel ma, ma pa toca cu Climax. M'a canta cu Climax un aña of zoiets. Anto m'a gana e dia e aña ey 2000 m'a gana cu NBO e e corona di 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 Calypso. Ta tin un ah cu Dushi Band tambe m'a participa. Dus e e cos ta cu somewhere somehow wherever you roam is no place like home. Dus m'a bin bek. I sei m'a bisa mester Chicho, Laura i Lotura bai prei pero nan bin bek. Nos a bin bek paso nos ta ta pasa asina dushi ku otro. E echt un famia ku it was like nah this this is where I belong. This is where I belong. No, sigur sigur nos ta kòrda e momentonan di gloria ei. Vooral e momento di grabacion, bay studio pa graba riba cassette. Despues a bin cu disco. Na Antonio, pasamento di anochi, lanta mainta. Lanta drumi bou di e piano, warda te ora bo beurt yega, lanta bebe koffie. Exactamente. Those were all the good times. E cosnan ta diferente awe. Kico ta e plan pa The Musical Time den e ultimo minuutnan aki pa nos por tin un album di The Musical Time cu nos hendenan por keda como recuerdo? Si, nos ta bay, nos ta bay, nos van plan di graba, otro aña nos ta cuminsa graba y tambe nos plannan ta pa e por sigui, dus nos no ta keda yong pa semper, no, nos ta, nos ta na edad pero nos ta yong ainda, pero locual cu nos ke haci, dus Lea tin su cabes pa echt sigui cu esunnan yong, purba di laga nan drenta Avenue Frontline etc. Y despues si echt un fiesta ke we really want the the legends di Musical Time y ora nos nos ta nos ta drenta nos por cosa pero e cosa pa Musical Time sigui esey ta importante. Hopi bon. E repertorio pa mañan pa nos clausura e repertorio mañan Ooh it's gonna be hot it's gonna be hot. Nos kantikanan di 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 ku nos a toka semper, nos di nos hitsnan. Ami Edwin a mi bata no aki ta nan ni hits. imaginá e Asina mi. último kanshon ku boso lo toka. You know. Si nos no sera kuné e no ta bon. Inki, di parti nos tur aki di nos mainta, nos te amable televidentenan tambe, tur esnan ku ta fanátikonan di bosonan, masha masha pabien. Danki. Dje bo kaba e ta algo ku bo ta djis feel. E ta e ta bai ta un Yes, éksito yes, grandi yes. i Mi ta desea boso tur clase di exito y keda cu e bunita spirito aki pa tene Danki, bibo danki. y na tur boso bo bo amigo, coleganan cu ta mi amigonan tambe cu mi a conoce di Sí. añas den e trabao aki. Exacto. Hopi hopi exito mañana. No, Entonces, ke hopi, ultimo hopi, palabra hopi pa bo? danki Ivan. Anto mi echt kier agradeci, mi no kier menciona nomber, pero tur cu a colabora cu nos, tur cu a yuda nos den cada momento, Si ta financieramente, si ta duna un man, it doesn't matter. Cada di bosonan danki, sino e fiesta aki no ta posibel. Danki na Telearuba tambe pa invita nos y yuda nos. Pasobra bo mes sa tur e añanan di aniversario Musical Time semper ta tocando mi tin tur e videonan pa Telearuba su aniversarionan. Awor mi ta bay Compromete cu algo. E season di carnaval ta yegando. Maybe nos por tin un small musical time durante nos mainta live. You never know. We You never can check it out. You never know. You never know. Hopi danki, Iki. No, danki na bo. Y Dios bendiciona bo. Amen. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay pa Jeffrey den cushina y nos ta back cu nos siguiente invitado. E shownan wak koki nechi sinikinan ku ah kos small. Awe nos ta bai traha un pepper steak pa bos. Un pepper steak. Ya, wak kon fácil i fasinante. Oké, nos ta bisti nos hanskun. Tur hende bisa mi, Jerry, pakiko bo ta bisti hanskun? Klaro, e e e e higiena bo tin ke tene ku bo mes. Si no, nos ta kohe baking soda. Baking soda nos ta tira riba e karni. Oké, esei ta pa yud'é p'e karni haya felisidat no, pa e keda moli. Oké, nos ta tira ginger powder, oké, mi kita esaki. Alright, nos tira ginger powder. Bo sa kon, bo sa kon dushi e ginger ta hasi e kokinan? Ya pasa Ivan come come un steak amo. Ora nos tira black pepper. Pepper steak sin black pepper no ta. Oké, nos ta bira. Asina kinan. Alright. Nos ta coge nos chopped garlic. Tira den dje y sigui mas'é. Bo sa ami ami ta kere ta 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 masahista mester a bira. Bo ta kere? Ok, nos ta kita man kita man. Nos ta sende nos stof. Ah no. Laga nos bisti un otro hanskun atrobe. So awor nos ta bay korta. Nos ta bay korta tanten ku nos karni ta fermentando su mes. Bo sa? Dushi asina. Wak, wak kon fácil den un rato bo ta traha bo kon na kas, shon. Wak kon fácil. Alright? Nos ta corta mitad di nos pimenton cora. Eigenlijk mi kier a haya un pimenton berde, pero ora ora mi a drenta mi a haya pimenton gel, mi di no, laga mi pone e pimenton gel. Nada di politiek, pero e tabata leuk. Ok, sinikinan, ma nos ta corta un pila mas. Ami ta gusta un pimenton den un cuminda, bo sa. Alright, nos ta corta gel tambe. Sinikinan, juist. Nos ta corta. Wak, bo ta gewoon corta nan, Juliet, largo. Wak, facil. Sinikinan. Leuk. Ok, bo ta coge siboyo. Corta siboyo. Juist. Tu bo ta corta nan di largo. Ok? Tu conos ta corta nan di largo. Hasta nos cabey ta bira largo. Ok? Bo sa? Ok. Ya nan ke bluff nan cabey ta mas largo ku dimi. Oh, bo. Ok. Nos tin nos cabey largo asina ke nan, nos cabey largo bo. Eh, nan ke ta loco. Ok. Nos laga e keita un tiki. Juist. To, nos ta tira nos siboynan. Nos ta tira nos siboynan, nos ta tira nos pimentonnan. Ake, ya la cosa ku kushiná kaba. Alright. Anto, kiko nos ta bai hasi awor? E parti ku tin e e baking soda, nos ta bai tira Worcestershire sauce, oyster sauce i soya sauce. Alright. Awor ke nos ta bai dun'é sabor, ok? Si bo wak bon, i el a kumsa manera e baking soda kumsa traha, el a kumsa manera skuma, bo ke bo ke bo ke mustra nan? Wak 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 necho. Asina ki nan, nos ta kita nos hanskun ku ta tuna skuma. Alright. Enton nos ta kumsa drei. Nos ta kumsa drei asina ki nan. Kiko nos ta hasiendo awor aki nan? Kushinando e berdura. Ok. Awor nos ta koi nos nos kos. No, ainda mi tin mester di bisti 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 hanskun. Ok. Ok, enton nos ta kumsa laga nan kushina un ratu. Sa ki mas o menos di sinku minüt kla pa kome kaba. Bo por yama asta bisiña, Bisiña, bin kome! E ta yega na kareda. Alright. Nan ten ke ta kushinando, nos ta dal nos glòf. Asina ki nan. Ey, siman ki mi ke sa mi ta bay balia. Ta bay balia. Mi sa no unda, pero si el amor nos camina, no sé qué estoy cantando. Pero me fascina, me fascina. Ma masha leuk mes. Anto di denan nos tin e mesun ki kantidat ku nos a tira di e sous, dus Worcestershire sauce un kuchara, e soya sauce mitad kuchara, anto e e nos a tira honing tambe. Honing pa duna un un zzz un zzz di e bij zzz. Bo sa? Alright. Wak la cosa kushiná kaba, nice. Nice hombre. Wak bo ta gewoon drei, bo ta drei. Kabe kushiná un banda, bo ta drei na otro banda. Wak kon sabroso. Ruman. Si bo no ta gusta come nos nos conan, anto bo tin un problema. Bo tin un problema. Mane pak, ah, esta leuk. Esta leuk. Bos tin ku wak ki den ta ki den ta un lokura. Nan ta nan a kusa baila tambe ki den. Ate. Kiko esei ta? Salsa o merengue? Paso doble. Paso doble. Ok, nos ta kohe honing. Wow, boom asina ki nan. Dushi awa. Nos ta kohe awa. Juist. Tur nos ta laga e kusa kushiná. Laga e kushiná asina ki nan. I si, nos ta sigui drei asina ki nan, wak. Sigui drei. Laga e keda pa mas o menos un dies minuut. Nos ta kohe e soya, oyster atrobe ku hersesurf. Bo lo tira den dje un biaha mas. Aki. Juist. Necho. Wak, ami ke just mustra boso kon. Wak, wak. I was lucky mami. I was lucky mami. But anyway, mi kier a just mustra boso, pero. Alright. Nos ta prepara un tiki di e cornstarch. Pone den dje asina. Alright. Tu nos ta drei laga e sous bira dik. Ok. A kon fácil den un rato wak. Den un rato wak wak wak. Mi ta gaña mi ta gaña wak. Bo ta tene ku chu wak. Un rato. Mm. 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 Ya bo ta kushina dushi. No, mi sa. Ok. Con armas. Ok. Wow, tremendo, tremendo. Dje den dje, sa e sous un tiki dik. Nechi asina ki nan. Alright. Si koe nos kucharon. Wak gon den un rato. Bo ta abo mes sa ku ki bo ta kome. Pero esaki, uh, bo bo kome ku as ku pan. Alright. Sina. Sina. Nacho. Ke bonito. Esta limpia e tayo. Asina aki nan, limpia e mesa. Esta koe nos parsu di nan. E shownan boom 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 wak oki. Wak oki. Awo loke abo ke kome kuné, bo ta kome kuné. Pero e koke ta tremendo, tremendo. Shownan, mi kier a gradisí boso un biaha mas. Danki. Danki tambe na pa pa Prinses, pa Prinseso tambe. Danki na Telaruba tambe. Danki na nos di nos mainta. Shownan, anto laga nos bisa te otro siman. Keda bena mes. Bum bum bum, te despues. Bye bye. Y nos ta bek bibi directo for di Artista Gallery akinan na San Nicolas caminda nos ta compaña bo memey di tur e artistanan cu ta tambe den cas y awe nos ta papiando cu the man self e homber cu a pone Aruba riba e mapa di paisnan artistico y awe nos ta gradicie paso for di binti dieseis, 2016. Art City, nos ta reconoce San Nicolas como Art City. E ta pone riba mapa di mundo como Art City. Anto Tito, nos hopi contento cu awe nos ta disfruta di un San Nicolas cu murals asina hermoso cu pa hopi aña, danki na bo, na bo empeño, na tur e sacrificionan cu bo ta haci, Tito, pa artistanan local tanto internacional, ta bin regala nos nan obra di arte riba e murayanan. Si, Simara, bon dia. Bon dia tur hende. Danki pa ta pa ta na San Nicolas. Mi ta kere ta 4 pa 5 bes pa aña boso ta bin bishita nos y pa nos semper ta un grato honor y placer di tin boso kinanan. San Nicolas poco poco ta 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 cambiando, e ta biniendo bij. E parti di promenade sigur tin diferente comerciantenan ta moviendo rond. Hopi turistanan ta cana rond. Awor aki nos tin e fenomeno di tour guides nan ta biniendo San Nicolas. Di The Palm Tours, Fofoti, tour ta biniendo San Nicolas. Y e ta great pa wak nan ta canando rond. Pero e ta great tambe si nan por integra tambe un tiki mas den e comercio di San Nicolas. Pero no, e ta tremendo y nos ta acabando aña. Aña ta yegando na su fin, anto era pa mesa nos nos ta un tiki bored pasobra Art Fair a pasa, anto nos di boso kiko ban hasi un par di kos na prome ku aña kaba, ban lubida di kampaña ku tur e kone ku ta pasando na Aruba, nos tin e weekend aki nos tin e Christmas Fair, sorry e weekend aki nos tin e workshop di Elvis Tromp, nos tin un solo exposishonnan si bo ke bo ke bin wak algo otro, nos tin Kim Violenes ku un exposishon sublimamente bunita. Cria aki nan artista. Tambe nos ta preparando pa 18 di december na unda cu San Nicolas lo ta celebrando su Christmas Fair cu ne aña Mi aki. kier a puntra Si, nos ta bo. bezig join forces cu SMBA y tambe cu tur otro comerciantenan aki na nan pa nos mester midi forsa cu otro pero traha como un famia pa asina ey poco a poco San Nicolas a sigui bay dilanti pasobra nos tur por traha nos so. Pero huntu nos ta logra mas pa e Anto bo parti sa, di Tito, e mi siudat mi ta aki. hopi agradecido na bo esfuerso di bera. Mi sa cu bo ta bay bisa mi un ta bo so, tin un team, mi sa esey. Pero si no ta pa bo vision, si no tabata bo curashi di habri un galeria na San Nicolas, cambia e pensamento di nos hendenan, pone nan wak San Nicolas cu tin otro soortnan manera pa bo pone bria, Awe nos no por konta, por ehèmpel, ora bo ta wak pafó ora ki bo ta wak toursnan, e tour guidenan ta bezig ku toursnan den San Nicolas. Mainta hopi tempran mi ta wak hendenan ta kana asina kontento, felis, ta keiru den San Nicolas, kual si bo bai bèk promé ku 20 dieseis e no ta ta e kaso, Tito. Hendenan tin manera temor pa bin San Nicolas, nan no ta bin San Nicolas. Nos tur sa e ban pone e parti mancha skur riba San Nicolas, anto awendia kos a kambia. Manera den promenada kinan unda nos ta, Bo ta wak por ehempel awe djabièrnè fin di luna ta bai ta yen yen dor ku nos tin tambe un komersiante ku nos mes ta atmira ku ta O'Neil ku tambe a kere den San Nicolas ku awe kaya ta yen for di komienso kaba di parti di promenada kinan na di e komienso kaba bo ta haya ful ful San Nicolas ta yen nan ta bini pa un otro meta pa un otro aktividatnan i atrobe Tito danki na bo vishon. The boys dem awe nochi seis pa ocho, seis pa nuebe, ta bai ta na O'Neill's, bende tur hende sa tur djabièrnè i e ta bunita di weita, nos lokalnan ta topa ku turista. Anto esei ta e bunita di San Nicolas, San Nicolas no ta diseñá pa turista, e ta diseñá na unda ku bo lokalnan ta topa turista. Anto esei ta e autentisidat ku San Nicolas tin. Esei ta e autentisidat ku ami a fall in love kuné tambe ora nos a kuminsá back in the back in the beginning i p'esei tambe nos a forma parti no solamente di di un kweki, des yega drenta tira art fair plama bai bek otro banda di isla so antes nos ta biba na na Paradera pero nos a kuminsá invertí poko poko den lanta no uno pero dos galeria di arte sosial Na unda ku diferente artista, artesanonan, tur hende por yama na nan kas. Ta difísil pasobra no ta tur ora bo tin hendenan na San Nicolas, pero poko a poko ku añasnan hendenan ta kuminsá bini, artistanan renombrá, tur hende ta haña nan espasio i nan no mester traha happy hour art mas. Bo sa? Dus happy hour art mi ta haña yama nan artenan ku ta geared pa turista, pero e ta nos tin espasio na unda ku nos artistanan por ekspresá nan mes Creativamente. I preferiblemente bende un obra di arte tambe, pasobra esei ta yuda insentivá nan ekonomia. I si nan ekonomia ta drai, nos tambe ta bai dilanti i asina ei nos ta inspirá muchanan di mañan pa tambe bira artista, manera nos nos gran amiga Shandra ku tin dieseis aña di edat i e tin un obra aki den ku nos ku ta trahando i i p'esei nos ta ei, pa e Shandra di mañan, e artista di mañan, e artista di awe, unda ku bo por bisa esaki ta mi kas, aki nana mi por pinta ki ora ku mi kia, aki nana mi ta wòrdu yuda pa bai dilanti den e mundo di arte. Esei ta bunita, Tito, ku nos ta kreando artistanan di kaliber, nos ta kreando artistanan ku dia di mañan ta profilá nan mes riba nivel internashonal i nos ta mustra ku arte sí tin un kaminda, sí tin espasio pa krese den arte i esei ta danki atrobe na bo vishon, Tito, ku awendia atrobe Hopi ta bini San Nicolas. Hopi kier bin akinan, nan nan kier participa na e workshopnan cu tin di diferente artista. Manera bo a menciona, ama gusta di ken akinan su exposicion cu bo tin Una beyesa. Una beyesa. Mi a bisa Tito caba cu aki rato mi ta bay los dos tres cuadra hinca den auto. No tin Black Friday awe akinan. Pero atrobe nos asina contento cu bo ta contribui. Paso nos ta papia di San Nicolas. E ta Aruba, shon, nan ta nos, ta di nos bo ta, Tito. Nos mester ta orguyoso di nos hende i nan logronan, i anos di nos mainte. Tele Aruba nos hopi orguyoso di bo, Tito, pa loke bo bin ta hasi. Anto, Tito, e pregunta principal ta bai ta awor aki, ki ora bo orarionan ta di opening hours di e galeria, pero tambe di workshopnan? Ki ora i kon nos por hasi partisipá den workshop? So bo tin hopi artista den kas. Sí, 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 sí. Dus artista semper ta abrí di nuebe pa sinku ofisialmente, di djaluna pa djasabra. Klaro, tin biaha nos ta hopi mas lat habrí pasobra nos tin workshopsnan tambe. Pa workshopsnan bo por tuma kontakto ku nos na sinku nuebe tres, kuater kuater shete sinku. Djasabra awor nos tin nos último workshop di aña ofisial ku ta ku Elvis Tromp. Tur hende sa ken Elvis Tromp ta i tur hende sa ku Elvis Tromp no ta duna workshop. Sí, e úniko lugá ku e ta duna workshop ta serka nos i esei ta pasobra e ta sostené e filosofia di tin un galeria na San Nicolas i e ta e persona ku a habri e galeria aki pasobra su e promé solo ekspositsi tabata ku Elvis Tromp bèk na binti 21. Awe mi a topa un potrèt kon nos a ta preparando pa su workshop. E ta super fun. Anto ora dus Elvis semper ta bin San Nicolas pa duna sosten na nos. Anto ora ei anos tambe por duna un espacio na nos localnan pa siña for di un di e miho artistanan local. Un artista cu ta traha 200 obra pa aña como su side job. Boso corda traha na belastingkantoor, no? Dus imagina bo e anto ora e aña aki nos ta cabe cu un broche di oro pasobra e ta bay siña bo con pa traha cu copper tones cu ta algo cu ta e ta hopi conoci p'e. Na binti 22 el a switch full den copper tones. Anto era el di boso kiko Tito nos ta bay sera e aña aki na unda cu mi ta bay siña tur hende e magia di no solamente con pa traha cu cu palette knives pero con pa traha cu fusion di biña pasobra e no ta pinta cu preto y copper si anto con bo ta traha magia y traha cosnan asina bunita y esey mi ta haya bunita di nos artistanan local cu nan ta pa comparti nan no ta pa nan so mas. Nan di, Ami ta established artist, Share nan mi ke share konosementu. konosimientu pa abo tambe por bira un artista di mañan. Pasobra esaki no ta no no ta un kompetensia. Nos ta kweken, kreando, kresiendo artistanan di mañan. Pasobra un dia nos tempu tambe ta yega na su fin. I ki bunita e ta pa por a laga legadonan atras, bo tin bo pupilsnan ku Bo técnicanan ta keda na bida. Y papiando di artistanan, nos tin Gene Sheroni tambe den cas. Gene Sheroni ta un artista mericano cu a fall in love cu Aruba, ta biba na Aruba awor aki y e ta bay representa Aruba na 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 Miami. E ta bayendo Red Dot Art Fair y e ta hopi interesante con un mericano ta bin te na Aruba. Establece, anto e ta bai bek, e ta bay, no, mi a biba Aruba. Bo comprende? Y tambe nos tin nos amiga Elise Lejeune cu ta bay African Art Fair na Miami actualmente na december, na unda cu no solamente e ta bay presenta su obranan di arte, pero e ta bay ta bayendo na un fashion show tambe representando Aruba y e ta e fashion show cu el a desplega den Art Fashion ta bay ta na Miami. Anto esey ke men cu nos tambe tin cu bay. Nos tambe tin ku duna nos sosten i krea relashonnan nobo pa mas artista otro aña por ta na e feria grandinan aki renombrá rònt di mundu pa asina ei nos tambe por mustra kiko Aruba tin aden. Pasobra bo por mira ku Aruba tin hopi talento. Bunita! Ami ta keda gewoon encanta, fascina di ora mi a drenta kinan, mi ta bisa semper, Tito, e galeria kinan ta keda sorprende mi. Mi no sa kico mi ta haya ora mi habri e porta ey, pero mi sa cu ta algo sorprendente. Y ta hopi artistanan tin den cas, manera cu Tito cay menciona, Elvis ta un di nan. By the way, Elvis, si bo ta wak nos, bo debe mi un pintura. Atrobe? El a regala bo un caba? No, no, no. Esey nan tur a horta fe mi caba. Ami, ami merece haya un di Elvis, pero e mag di pinta mi. Mi no ta hermosura, mi no ta Mona Lisa, pero e mag di pinta mi. Pero Tito, pa esnan cu kier atende workshop, ta djasabra, esta mañan. Tin luga ainda? Nos tin, nos tin dos luga mas. Ok, esey mi kier a puntra. Dos luga mas tin, no tin masha luga pasobra bo mesa aves ta hopi cotisa, pero e cos ta cu dor cu awendia tur hende ta den politica, e politica ta pasa riba arte, ta pasa riba cultura, ta pasa riba muziek, e ta pasa riba tur evento, pasobra e e muchanan aki ta gastando asina hopi placa den campaña cu bo mesa nos no ta. Kere nan mes mester tuma un break anto bin bin traha na obra. Bo sa si loke mi ta gusta di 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 actual minister president Ta ku el a drenta den mundu di arte, ta tuma hopi workshops cerca nos, hopi art lessen ku Peter. Anto ora e e dor ku e tambe ta birando un artista of ta un artista kaba, e ta krea un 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 band mas ku San Nicolas i asina e gobièrnu tambe kuminsá komprondé kiko ta pasando kinana i kon importante arte ta, no solamente komo un business, Pasobra arte ta un business, pero tambe pa bo heal, pa bo distras. Anto ora, politics aside, mi ta haña hopi interesante con Evelyn ta usando awor aki arte pa relaha y verwerk tur e stress que tin. Equilibrio, Entonces mi ta equilibrio. haña tur e otro Politi- politiconan, e bos pol- bo por bisa politiconan mag ta bin. Nicolas, anto ora bin join E Evelyn workshop. despues di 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 Dia seis di december, boso tur por bin pinta hunto cu nos ki na na San Nicolas. Union ta haci forsa. Y mi ta Corecto. kere apart di campaña, bini hunto sostene nos artistanan local, bin haci algo pa bo, pasobra nos tur tin arte den nos, nos tur. Nos tur tin e parti ey di artistico den nos, ke men bin kinana, relax bo mind, Sera, papia ku otro, e bond ku bo ta sera ta hopi importante. Bo sa durante ku bo ta pinta no solamente e e parti einan motoriko bo ta desaroyando bo e parti artistiko, pero e parti relahashon, e parti di bo salud mental ta mehora. Ke men tin hopi benefisio pakiko hasi un traha un obra di arte manera tin kidenan ta beneficia bo. Bo ta bay cune tambe cas by the way pasobra Tito ta laga bo bay cune ta di bo pero entre otro bo ta contribuyendo grandemente cu nos artistanan tambe. Tito mi ke gradici bo mas aki rato nos ta bay tin varios di otro artistanan tambe cu ta kiden cu nos awe y mi ke duna bo un danki Tito pa semper ora nos tuma contacto cu bo bo tin e portanan hancho abri pa nos mainta pa Telearuba. Semper mi ta haya hopi importante Ku boso tin bishitá nos semper, mi duna boso grandi pa kere, danki pa kere den nos, semper pa join nos i laga nos tambe mustra un tiki mas di kiko ta kome i bebe den e mundu artístiko, pa asina e nos por inspirá artistanan di mañan. Sigur ku si. Danki Tito. Ami tin hopi admirashon pa Tito, di bera. Hendenan asina aki nos mester hopi di nan den nos komunidat. Aki rato ora nos ta bèk for di artista nos tin mas di nos invitadonan huntu ku nos i atrobe Un djabièrnu ku nos ta bisa danki Dios ta djabièrnu. Nos ta muchanan ku ta krese salí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Converti bo gastonan di tur dia den momentonan memorabel. Usa bo tarheta Bancomatico Plus Debit. Usa unda cu ta y unda cu ta ba gana. Biahe, restaurant, compra, movies. Usa y gana. E promocion aki ta valido te dia 31 di december 2024. Y nos ta back pa nos continua cu e show. Nos ta akinan for di Artisa. Caminda nos artistanan ta show loke cu nan ta expone. Y nos a conversa for di mainta caba cu nos tin un bunita exposicion e momento aki di Kim Violines cu ta hunto cu nos. Kim a nace na Aruba, pero di chikito ya nos a mira algun di su storianan. Di chikito, for di su edad di shete, ocho aña e tabata pinta. Y ora cu el a crece bira mas grandi el a cuminsa pone e proyectonan aki riba canvas. Kim, good morning. Good morning. E ta defende su mes mas miho den Hulandes of Ingles cu Papiamento, pero e ta comprende bon Papiamento. Bon dia. Bon dia. Kim, tell me a little about you. So yeah, I'm Kim, born in Aruba in 82, and I moved to Holland when I was around 6. And I've always had a big passion for art. And in 2015, I decided to just make it my job. So since then, I've worked in Asia for 3 years, in Holland as, for a year, and now since 5 years, I'm back in Aruba. So, and now we have a beautiful exposition that I made. It's my first solo debut, and I made 30 pieces in 6 months this year. And yeah, we're talking a little bit about these paintings behind But me. Before we go to the paints, actually you never went to school to learn about painting. It's all come naturally. Yeah, I never went to school, so I'm autodidact, so self-taught, yeah. Okay, very nice. Let's start with this one. Yeah, so these are all paintings. It's a mix of my childhood art pieces and the style I have now at the moment. So, for example, this piece, this is a drawing I made when I was 15, and you can see it in the hat wrap. So the doodling kind of that I did, you can see it back in the hat wrap. So I paint on a newspaper for this piece. Sometimes I paint on fabric, different types of materials, in this case, newspaper. So you can see the newspaper in the background come through. That's what I love from her about this. You use newspaper as part of your pictures. Yes. It's something different that I never saw before, but why you did it? Because first of all, I love Aruba, and so this connects my artworks to Aruba forever. And maybe if they're still here in 100 years, there's also a piece of history from the newspapers still visible for the people. So that's why I like it. Yes. Let's move to the next picture that you have here. It's another art. Embrace your inner child. This is something. They tell you on something. Yeah. So this one is based on this doodle. So the robot guy is the subject I made when I was a child, and this is who I am now. So I'm kind of embracing myself as a child. So we go together. So what is the story? What is the story that you decide to paint this? Well, this is one of my favorite pieces I made when I was young. I love this piece. I think it's maybe the best I ever painted. This is my favorite piece from all of the series. And I made it just because I wanted to embrace myself as a child and tell myself everything is going to be okay. Now That's that kind you of see this this, your, your work, what tells you now? Is it different what you was thinking about the time that you was a child? I still have a lot, the same subjects, the same mindset as a kid, but I elevated a little bit. Of course, of course. So, yeah. Let's move on another picture. Oh. Nos aki na e siguiente, with Adam, I want this apple. This go back in the Bible. Yeah. So, Tell me about it. From 9 till 15, I was raised Jehovah Witness. So I used to go to the not the church, it's called the Zaal, often. So I used to draw a lot of snakes and things from Openbaring, things like that. So I created this when I was 15. And that's a snake I used for this drawing. And I made it a little bit funny, cartoonish, because as a child I always drew a lot of cartoons as well. So this is a nice combination of my work that I do now and the past. But if I see the snake when you was a child, you draw the snake with who was smoking. And this one, you forgot the cigarette? No, Why? because smoking is bad. So I don't want to advertise smoking. So that's Why? why I left it out. Why? I don't want to advertise smoking. That's why I left it out. Yeah. So. Okay, very nice. Yeah. What is the intention now with all these paintings? Yeah, the intention is just to have a beautiful exhibition and keep painting and hopefully, yeah. You think as a painter you have a chance in a small island like Aruba? It's a little bit difficult here, yeah. So I'm trying to look to go overseas the upcoming year as well. But I always want to live in Aruba. So. Are you planning to teach the youth, teach the children to be a painter like you? Yeah, probably in the future. But for now, I'm very focused still on the art I want to make myself. But in the future, it's something Is I would this your consider. first collection? This is my first solo exhibition, yeah. Yeah, I started the I Am series, so that's the name of the series as a whole, in 2021. So I always have several pieces here at Artisa that I'm selling, but this is the first time it's just my work here in Artisa. Very nice, very nice, a beautiful painting and Thank all this you. colorful. What is the technique? I don't know, it's just self-taught. I don't have a clue what I'm doing, basically. So I just do whatever my gut tells me. So there's no technique, really. There's no technique, No. whatever comes in No. mind. Yeah, it's just the painting style I developed. Yeah, it's just something I taught myself. But it's probably not something you learn at school or anything. Are you planning to have your own exhibition center? Yeah, I'm opening a little art gallery here in San Nicolas. I hope in a few months. So hope in a few months. Yeah. We will love to be there also to do this for you. Yes, Kim, I will invite you. Yes, thank you. Thank you so much. Thanks. Kim, once again, thank you for showing us this. E invitacion ta keda na cada un di boso nan bin wak aki na art gallery na Artisa, pa por mira e bunita obra aki, cu cada un di e obra na aki ta papia algo, ta bisa algo, y quizás den nan e ta un coleccion cu yama I Am. You are what you are. Exactly. Thank you. Exactly. Thank you. Bien aki nan, anto wak cua ta fit cu bo y quizás bo tambe ta decidi, bo sa, mi ke cumpra e cuadro aki, they can buy it also? Yes, they're for sale, and I think they'll be here in the month of December also. So. Okay. But you can contact Artisa through the website, but I think December, yeah, it will also be available. Thank you so much, Kim. You're Thank you. welcome. You're welcome, and keep it up. Thank you. Cu esaki nos ta cera e segmento aki, nos ta back djis aki cu nos siguiente invitado. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y hopi contento nos ta awe di ta kinan na Artista Gallery shonan caminda cu hende nechi ta topa hende nechi. Anto papiando di esey nos tin Errol hunto cu nos cu por cierto tambe ta hinca den e crew pasobra nan tin un crew masha grandi mes pa e Christmas Fair cual nos ta bay combersa cu Errol. Errol danki pa compaña mi awe mainta y mi a tende cu ta cos grandi ta bay pasa dia diesocho cu bosonan ta bay tin e Christmas Fair. Bon dia y danki pa e oportunidad. Mi bisa Tito cuminsa papia di dje cabo cu ta papia di. El a menciona algo, e ke me Errol ta bay pone cherry riba e bolo. Well, e ta e sinergia, sinergia cu nos tin cu ami cu Tito ta bringa hopi, pero di tur, di tur e pelea ta semper ta sali frutonan bon. Anto nos a ta sinta, nos a bisa bo sa kico, let's do it together. Anto esai ta e idea. Nos ta buscando e sinergia pasobra cu nos tin, manera el a splica awor, bo sa e ta wak, bo ta wak e ta promenada ta echt progresando. Pero e idea ta pa pone full e caya progresa, ante e miho manera pa e sosode ta si nos tur keda bin hunto, ke men nos ta nos ta contact, nos ta bezig contact tur e tiendanan, si nan ta na otro banda di caminda di di e Main Street one mes, pa nan bin den un tent, let's bo sa let's enjoy, bo sa, anto esei ta e idea. Y bo sa pa pa tur hende na Aruba por wak e progreso di San Nicolas. Mi ta bolbe menciona esaki, Tito a logra cambia concepto Di pakiko bin San Nicolas? Pa un concepto cu hopi hopi antes, ami ta acorda mi ta chikito, e ta ta masha dushi y agradabel mes pa bin shop na San Nicolas, pa cana den e cayanan di San Nicolas. E concepto ey Tito a trece despues di hopi hopi aña bek, unda cu bo ta disfruta di un San Nicolas, pa mi awor aki ta Art City y e ta mundialmente tambe riba, mi ta bisa agenda di hopi artistanan cu nan ta wak San Nicolas Aruba, Como e Art City a rol. Anto esey unda nos ke yega tambe cu nos hendenan ta kere den San Nicolas. Nos hendenan ta wak potencial di San Nicolas. Por cierto, ayer ami ta conversa cu un un comerciante basta grandi anto e ta bisa mi, ey bo sa por ehempel Colony, un potencial asina grandi cu den su tempo di gloria nos ta corda tempo di Lago, un Colony tawata un manera su ta li Tierra del Sol. Anto nan ta bisa pakico no bay bek na esey a rol. Well, bo a duna mi hopi pa contesta einan. Y pa caba Tito si nan hopi cu mi ta problema tambe cu e resto di e miembronan. Abo bo ta perturba bo gueranan cu ne. Si, no cu ne no, bo tin otro miembronan tambe. No, berdad e e idea, idea di bin cu e miorosnan, el a, bo sa, el a hit the ground running, anto desde esey tambe el a cambia hopi di aspecto di San Nicolas tambe. Locual mi ta gusta di Tito ta cu el a el a integra su mes den den e comunidad. Poco dificil den cuminsamento pero awor cu e tine tur hende ta coriendo bo sa bo tin core su tras awor right. Pero pa parti di esnan cu bo ta riparando awor tin hopi inversionista cumprando edificionan pero tambe bo tin e vergrijzing cu ta sucediendo pero esey no ta un excuse pa nos no progresa. Ora cu tin un hotel ta den un apertura tempran otro aña anto nos ta eigenlijk e San Nicolas mester bira nan playground. Anto riba esei nos ta bezig. E ta bai ta hopi kla pa hasi hopi kos di awor pa mart i nan tin un, mi ta spera ku nan no tin mas retraso, pero mi ta invitá e komunidat konstantemente di buska krea e idea ku e turista kòrda bon, un turista no ta tur ora e ta bin bo isla pa bo perfekshon. Hopi biaha nan ta bin pa bo imperfekshon. Anto Autenticidad, Errol. Pa mi bai einan, Nan einan mi kier ta bai wak ku bo. konan di nos, nos kuminda, no no ta Anto solamente beach i laman nan ta bin p'e. Nan kier sa di nos artistanan. Wak e tour guide nan e fonan yen di turista. Nan ke konosé nos hendenan, Errol. Anto esei ta e parti great atrobe i mi ta bisa hopi aña pasá kaba ekonomistanan mes ta bisa San Nicolas tin un potensial grandi. Mi ta kontento ku awe ta tende planesnan pa por ehèmpel desmantelá ful e refinaderia, hasiel un waf, hasiel un un sentro di industria kual ta hopi great. Pasobra si nos tin nos bishitantenan, nos turistanan, esei ta loke ta e futuro. Errol, let's be honest, awor aki energia renovabel, energia atrobe limpi, i un pais no ta bai konsentrá den e partinan mas. Ke Aruba tambe mester dal un stap pa progreso, Errol. Atrobe bo a tira mi den yen kos einan. Nos ta pleita despues, Errol, pero e ta bai. E politico ta kana ku su plan. Pero anos ta biba na San Nicolas. Bo por tin cuanto bo plan cu bo kier, pero bo no por bin, bo no por haci esakinan sin bo bin papia cu e pueblo. Anto, tanten cu tin petroleo na Venezuela, right, e ta keda in sprake. Ke men mi no ta papiando, tin un parti grandi di e tereno di e refineria cu nos por reforma, cambia y haci hopi otro cos riba dje. Cu por cierto ta parti di vision di San Nicolas. Pero locual nos yama scrap yard, caminda bo tin e tankinan bashi, tin full un tereno einanan tambe. Bo haci hopi cos cu nan. Cu dado caso, cu dado caso cu tin, si tin mester di un refineria modular, cu e tin un caminda cu e por bay. Ke men ora, ora bo sa, mi ta bira bisti mi mes, bo sa mi ta tende hopi ta papia, mi ta respeta nan tur, pero mi ta bay bek na locual ta e, e, e celebracion di Pasco. Ah, mi ke touch Colony un rato, wak. Ami ta kere ku nos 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 ke progresá, ma no por usa e palabra outéntiko. At the end nos tur ke men kopa San Nicolas. Wak, kinana nos ta, we are culture, we are heritage, we are music, we are food, and we are Aruba eigenlijk, right? Anto e idea ta ku nos, bo sa bo tin komersiantenan grandi, pero nos ke e chikitonan, yega, outéntiko. Anto tin kaminda, tin lugá ku tur por yega. Harold, dus pa e e Christmas fair aki nan tin luga pa esnan cu kier bin participa, kier tin nan stand, kier bin cu locual cu nan tin pa ofrece pa e Christmas fair aki nan, pasobra boso kier, doesn't matter si bo ta di San Nicolas of no, pero bo kier participa, nan mag, nan ta more than welcome. Sí, e ta e ta bay ta un fusion di tur cos. Mi ta haci un apelacion na tur tur artista, tur comerciante Ku ta bende algo, ku ta ku ta hasi obra. Tur músiko, den lugar di bai ku banda nos ta buskando músikonan individual. Sí, bo sa e idea ta, pero tambe nos ta buskando e koronan, e diferente koronan. Pasobra e tin ku ta un anochi kaminda bo ta bin disfrutá Pasko, pero na na un manera kultural. Anto, Errol, unda bo sa si bo si sera ful e kaya di e parti di Promenada enana? Te awoki si, te awoki nos ta serando bai te na e rotondo. E mate, no lubida e mate di Pasco ta ta e riba nan mes, no? E mate di Pasco di mas grandi di Aruba. Por cierto, e ta. Laga nan midje, laga Ivan bai midje un rato. Ivan, bai check e pa mi. Bai check e pa nos, Ivan. Pero e mate di Pasco, por cierto, mas grandi, pero e anochi ei tambe nos lo ke comercio pa habri nan portanan. But let's make it a shopping night. Ke men, si bo no ke bin riba den e, den e, con ta bisa? Den e fair mes, tene bo tendanan habri. Mi ta haci apelacion, Seitar, please, join nos. Osea, tur e otronan tambe, Digicel. Shopping night. Keda cu e tiendanan un poco, un poco mas ora largo. Mi ke men un dia den henter aña ta bay, ta bay haci, ta bay haci bo nada. Ta un dia so y atrobe ta pa tur hende bin bishita San Nicolas. Si bo no kier cumpra mucho mes no ta nada, pero bini wak San Nicolas bibele anochi. Por ehempel awe cu nos ami cu Tito papia di dje, anochi awe djabièrnè e kaya aki ta yen yen. Anto nos ta bisa asina nos ke wak San Nicolas den e progreso. No un parti so, pero full e kaya nos ke wak. Tur e comerciantenan ta probecha, ta haya beneficio di esaki y nos ta trek hende pa bin bek San Nicolas. Wak nos turistanan. Di di high rise hotel nan ta bin te kinan Errol? Well, esei ta wai. Nos ta bai bek y tin tur e posibilidadnan y nos tin cu sigui riba esaki. Nos tin cu sigui pusha esaki. Atrobe nos kier a extende un invitacion na tur e vendorsnan, hendenan cu ta, hendenan si bo si bo sa cushina, bo tin un green card, si bo tin algo pa bende, si bo tin un obra, Pero ban focus riba e tema di Pasco. Dia diesocho di december ta ora hende no cabia haci tur nan shopping ainda. Ke men ban shop, bin cu hamber, no bin cu mi. Bin ku hamber. Ah, pasobra tin hopi stand di kuminda. Anto bo sa kita great un par di hende ku ta bin ku e dessertsnan, bo sa, e bolonan, e diferente chocolate pinto, tur e diferente kono autentiko. Anto einan, einan nos ke bai bek. Anto nos a habri e kaminda pa tur hende bin, bin disfruta, bo por komunika òf ku Tito, òf ku òf ku San Nicolas Business Association. I i bo sa mi tin ku e tin sin hopi sponsornan ku nos ta bai tin ku gradisí ku nos bai hebre bo Juist, i mi kier a puntra promé ku nos finalisá esaki, tin lugá ainda? Dus esnan ku ta interesá por kontakt abo òf Tito Errol pa asina nan tambe ta parti di e Christmas Sigur, sigur Fair. ku si. Pero den tur músiko, tur hende, músiko, vendors di kuminda, vendors di ku ta bende regalo. Mati Pasku, si bo tin hopi mati Pasku bo no por bende nan, yega di anochi nos ta bende nan pa bo. Fantástiko. Errol, hopi danki, danki pa keda ku nos un rato mas. So nos sa ku e ta un hòmber hopi drùk, e ta, e ta, e ta, bo sa, e tin hopi afsprak, pero hopi danki pa a permití nos un rato asina ki hòrta un par di minüt di bo pa nos por kombersá di San Nicolas. Bo sa, at the end of the day, mi ta bolbe bisa, di nos kurason nos tur ke wak San Nicolas progresá. Pasobra by the way, shownan, E ta Aruba. San Nicolas ta anos. Doesn't matter unda bo ta biba, nos ta keda riba e pida baranca. Ami ta bisa bendiciona y San Nicolas ta Aruba, shonan. Hopi danki, Errol. Masha danki pa e entrevista y atrobe un apelacion na tur e doñonan di e tiendanan, na tur hende cu ke participa, ban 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 haci San Nicolas nos Pascu. Dia diesocho, bin celebra esey. Anto mi ta tira un propaganda tambe pa mi rumannan na Sabaneta, cu por cierto e weekend di dia diestres, diescuatro, diescinco tin di nan. Pero mi ta agradecido na e oportunidad. Si, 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 diestres e weekend tambe. Despues nos tin Norman tambe ta bin cu nos, paso Sabaneta tambe ta bay tin su Christmas fair tambe. Pero despues di esey bo ta bin San Nicolas. E weekend dia diestres pa diescinco tin full e Savaneta Christmas Fair, pero despues bo ta bin support esun di San Nicolas tambe. Bin pariba. No, pariba nos ta keda, kinan nos ta keda shona, kinan tin ambiente. Pero pa ora aki e bon cosa aki rato nos ta bek. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Nos ta kinan bek pa nos continua cu mucho mas den nos mainta. Contento di tin bo hunto cu nos y danki pa bo aporte na e programa aki. Esnan cu tin mi contacto por manda e preguntanan. Kico tin nos ta sa di haci esaki na e invitadonan cu nos tin den e show. Hunto cu mi, mi tin Suzy Maduro, un cara conoci di hopi tempo. E tin su trademark, pero esey no ta e caso na e momento aki pasobra awor aki Stichting. Tin un stichting ku ta traha espesialmente na benefisio di nos alumnonan ku ta bai bishitando Kolegio Matthew. Huntu kuné nos tin tambe nos gran amigo tambe bon konosí serka nos den programa, Miklos. Bon dia. E ta yu hòmber di Miklos, pero e tambe ta kinan profeshonalmente semper ora nos kombersá kuné tin hopi kos ku nos ta siña di otro. Nos ta kuminsá un rato ku Suzy. Suzy a bini un stichting. Anto e idea di esaki ta super super great. Sí, pasobra semper Colegio Arubano tabatin su social fonds cu ta ta yuda e studiantenan cu no por paga cierto conan. Anto mi tambe a bay colegio di San Nicol di Oranjestad y tabatin e posibilidad n'e. Sin embargo, ora cu a lanta Colegio Nigel Matthew no tabatin un social fonds. E menernan mes tabata manera vergar Entre nan pa yuda esnan ku mester ayudo. Mester ayudo. Anto aña pasá, no, 2023, sí, aña pasá, Aña pasá. nos a lanta Sociaal Fonds Colegio Nigel Matthew, anto esaki ta bai ta e Sociaal Fonds di e skol. I nos a kuminsá traha hopi duro riba dje. Nos a kuminsá ku trabounan den e Aña anterior, pero bo mes sa ta dura pa bai notaris etcetera. Claro. Pero awor tur cos ta na ordo y aña pasa nos a organisa nos prome fundraising dinner cu a bai hopi bon y e aña aki e ta tuma lugar djaluna, anto na O'Neill's den corazon di San Nicolas. Hopi bon mes. Aca nos bai di biaha cerca Miklos un rato. Miklos bo ta un di e pilarnan fuerte di henter e organisacion aki. Mi kier tende di bo Con e ta hinca den otro? So, danki pa tin nos awe mainta. E Sociaal Fonds ta in het algemeen pa yuda muchanan di studiantenan di Colegio San Nicolas. Cu e fundraising y donationsnan cu e personanan haci ta yuda pa ok pa studiantenan cu ta pasando den retonan financiero. Nos ta yuda nan cumpra buki, paga schoolgeld cu no a wordo paga. Cumpra GRM, GRM nan sa ta caro tin bia tambe, binas, atlas, you name it. So esaki ta pa gewoon yuda e muchanan cu ta pasando den financieronan dificil. Pasobra tin bia ora bo ta student anto bo ta pasando den e tipo di conan ki e ta duna bo stress y bo no por focus den bo scol. Y bo tin examen, bo tin essay, bo tin CP, anto esey ta duna bo un stress level cu bo no por concentra y haña bon punto. E mi no ke corta bo, pero e parti mas facioso ta cu bo sa bo a cabi pasa mi examen cu exito, pero bo no por haña bo diploma pasobra bo schoolgeld no ta cumpli. Anto e cos e ta e ta dificil pa un un hoben cu a studia asina hopi di su tempo, pero pa motibonan financiero no por meet esey. Anto la flota tambe si pa motibo financiero Mi no por studia. Anto, kiko mi ta bai bira e ora despues? Kiko mi ta bai hasi ku mi bida despues? Anto, mi ta haña esaki tremendo ku bo ta hasiendo. Sí, sí, esaki ta, bo sa, e ta algu bon ku nos ta hasi, anto nos ke yuda e muchanan, anto pa nan logra nan meta tambe. I p'esei nos tin e fundraising, mane kon mi kolega Suzy a bisa, e fundraising ta dia dos di desèmber, seis or i mei pa dies or PM na O'Neill's Kitchen. I bo tin appetizer, ta soup of the day, bo tin salad, Bo tin grupo filet, e main dish. Bo sa, bo por tuma contact cu nos, anto nos por, bo por cumpra e ticket, anto bo por bay enjoy e dinner e dia. Enjoy e dinner, fantastico. E prijs per ticket ta 135 florin. Paso ainda nos tin un par di tickets. Ok. So nos haña Paso e ta, full e ta limita, O'Neill's. no? Mi ta imagina cu e ta limita. Si, paso ta na O'Neill's. Ta Dus O'Neill's. tanto hende por drenta, pero nos tin ainda un par di tickets cu Si bo yama e number di telefon 592 24 25 of manda mi un WhatsApp, nos por anto bo ta nos tin e number di e nos bank account. Ok. Bo ta paga bo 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 ta paga bo ticket, anto ora bo kabi storte nos ta deliver e unda ku bo ta. Awor e ticket aki e ta e ta pa un dinner di un solo dia of mi por kumpra e ticket anto mi ta. No, e ta di un solo Un dia. solo dia. Tur e donat. Teursnan di e fundashon ta bai ta einan pa nos gradisí nan tambe, pasobra eigenlijk p'esei nos hasi manera serka di Thanksgiving pa bisa danki. I tambe mi kier a agregá di biaha ku nos ta hopi bon organisá i nos ta traha konhuntamente ku e direktor di Kolegio Nigel Matthew i e sosiale werkernan di einan pa nan ta sa ki ta pasando na e skol. Klaro, klaro. Anto nos ta, kada kaso ta wòrdu evaluá individualmente, pero anos mes no ta mete ku esei. E parti di selektá esnan ku mester ayudo, e skol mes ta hasi, nos ta lag'é den nan man. So anan sa kiko ta come y bebe na e scol. Pero anos ta cada caso cu nan stel voor nos ta evalua kiko nos ta yuda cune. So hopi biaha e mayornan mes ta purba paga pero ta yega un momento ta yega un momento cu net nan falta pa un tiki push. Si, y vooral pa studionan e bukinan ta costa placa. Y mi ke add riba esey, te cu awoki nos a yuda 21 studiante y pa otro aña nos ta purba bay verdubbele. Ku nos ke bai verdubbele pa yuda mas studiante ku ta posibel. Net mi kier bai riba esei pasobra bia pasá bo sa hasié kaba e promé biaha, awor aki e ta mas mihó strukturá. Naturalmente tur kos nos ta kuminsá i despues nos ta mehorá. I e idea ta hopi bon den sentido ku ta laga e skol apuntá e hóbennan ku tin mester. Hopi bon ku esei. Korektamente, pasobra ta un situashon un tiki fastioso i e ora ei nos ta hou rekening ku e I e ta keda anónimo, no? anonimidat di e esunnan ku nos ta yuda, pero nos ke wak nan gradua, nos ke wak nan tin éksito, pasobra nan ta e futuro di Aruba. Eksaktamente. Miklos, hopi nice ku bo ta hinka e parti profeshonal aki di bo studio den henter e proyekto aki i mi ta sigur ku e ta bai kana na su forma ku e tin ku kana i ya bo mes bo sa duna presentashonnan na skol komo informashon tambe pa nan? Si, resientemente e luna aki mes mi ta tin un presentashon na Kolegio Nigel Matthew pa over di studie di pafó na Hulanda i ki bo por hasi den diferente studie i tambe presentá over di e stichting tambe pa e mayornan ku tin nan ku ku ya por haña sa over di e stichting tambe i studentenan tambe. So si mi ta gewoon duna informashonnan profeshonalmente. Bo bo tambe ta bishitante di e skol ta? Si, mi tambe a asistí na e Kolegio Nigel Matthew. No sigui papia, sigur abo ta un di ehèmpelnan ku a studia na e skol ei i Ba mira e studi pa continua den exterior cu no tabata facil tampoco. No, e no tabata facil, pero of course mi tabata tin mi support di mi mayornan, mi wela, mi tata, mi mama, y y asina mi a logra, anto ya, of course determina y motiva bo ta logra bo metanan. Sigur, sigur. Como e ultimo mensahe, Susie? Si bo kier bin bira donateur, ainda no sin poco karchi, yama 592 24 25, mi ta duna bo e instrukshon kon pa hasi e pago, nos ta deliver na unda ku bo ta. Ademas, pa medio di esaki mi kier bisa si bo ta un hoben, paso anos ta birando grandi, si bo ta un hoben bo ta desea di sigui kontribuí pa esunnan ku tin retonan finansiero na Kolegio Nigel Matthew, Please acerca nos tambe pasobra nos ta nos ta haciendo entrevistanan pa bo join pasobra nos ta nos a traha e plataforma y nos sa cu nos no por keda forever dus nos lo ke desea mas hende cu ta desea di yuda Pa contact nos libremente, anto wak e dushi trabou cu nos ta haciendo. Exactamente. Miklos, bo ultimo. Mesun cos cu ki mi colega Susie a bisa, si tin hende cu ke join, volunteer of join e board member cu bo ke contribui of cu bo a bin di e school tambe anto bo ke contribui cu e school, please join anto bo lo disfruta tambe. Bo por join keda mensual tambe duna bo contribucion na e fondo? Si, si. Bo por donate every month via e bank account di Aruba Bank. Etcetera join cu e fundraising events tambe ta yuda si. Fantastico. Nos tin un Facebook page dus cualkier cos bay nan bo ta wak tur e actividadnan cu nos a haci durante e aña. Fantastico. Danki di antemano si bo ta bin cumpra un karchi inda awe. Ki dia e dinner ta trobe? Djaluna. Djaluna. Pero awe awe te anochi ta de lasto cu nos ta tuma. Ainda tin algun. Si. Hopi nice. Masha danki Ivan y Xiomara masha danki. Masha great mes. Miklos tambe contento di wak bo trobe. Contento di wak bo tambe. Igualmente Susi. Cu esaki nos ta cera e segmento aki. Nos ta bibo y directo for di Artisa aki na San Nicolas. Nos ta back chisiki cu mucho mas. It is officially the holiday season. Telaruba televidentenan amita Yantolu. Over the last few years, I have produced a number of Christmas stories and holiday content all about how our local community celebrates this wonderful season. As you know, we have our own very unique set of traditions. Now, you may recall some of them, such as oliebollen. I this is a local tradition here in Aruba every December, oliebollen. Oliebollen, hallacas. That is so, so good. Everything is tasty. Cas Dande Oh dande biba biba nos cultura ay no be oh Dande, Casi Luz, and so much more. To catch them again, like a classic Christmas movie you watch every year, make sure to watch Our Home, Your Holiday on Monday nights on Tel Aruba at 7.30 p.m. The content is also running on Channel 49, Aruba TV. On behalf of everyone here at Tel Aruba, we want to wish you and your loved ones a very Merry Christmas. Bibi directo for di Artisa awe mainta cu nos a disfruta di un tremendo show nos invitada nos ta gradici di bera nos team dinamico mane Ivan a cay menciona nos tin dos producer on field Ivan no uno pero dos ni anochi no tin dos producer on field. Increibel, increibel. Si un faya, e siguiente ta hopi bon, hopi Pero bon. di berdad awe nos tin un bon vibe aki den den Artisa Ivan y nos tin un otro artista invita, nos ta yam'e un welcome, cu por cierto un rato pasa Tito a menciona, e artista kinanan ta un persona cu ta bay representa Aruba den un exposicion di un evento grandi na Miami, anto e no ta Arubiano, pero e ta mescos cu e ta bay carga e bandera di Aruba na halto, na laira, anto e ta bay representa nos. Good morning, welcome to the show. I think you understand Papiamento a little bit? I do understand a lot. You, you understand it? Yes, I do understand Papiamento. Ah, that's yes. good, that's good. Um, it's, I've lived here for two years and I've studied it, so I, I'm learning to speak it, but I understand more. But you can, you can, Yeah, I it's know. good. It's a beautiful language. I love it. Yes, thank you very much. I appreciate it. Tell me about the, the event, the big event that you're going to represent Aruba. Yeah, it's really one of the largest art fairs in the United States, and Miami is very, um, you know, glitzy, kind of Hollywoody. Um, and there's going to be so many artists represented there, and also very big names like Frank Stella, and you know, just very famous artists. But it's really nice to go to a bigger event and meet people and have them understand your artwork. It's, there's nothing better than, as you just talked with Kim, is to really like hear the way an artist creates their artwork. And so when you go to these events, you you meet a lot of people, and everybody is so supportive and nice. And um, and I guess um, Miami is uh, a place where there is a lot of also uh, street art, the Wynwood Walls. So I've never seen that. I've never even been to Miami. So I'm even even though I'm American, I've never been. Um, so it's fun to go there as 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 really coming from Aruba. Um, That's but very yeah, nice. Yeah, I'm just excited about the whole scene there. You know, the Red Dot Miami is in a convention center, so it's going to be a Ah, lot of booths. It's a big one. It's a big yeah, one. it's a huge convention Yeah, center, it's a right? super- Um, so there'll just be a lot of people dressed up and uh, schmoozing with each other and drinking a lot of champagne. And I'm going to see Tito there and I'm- also Elisa. I'm So- very, I'm very curious. Uh, what is the art that you're going to present? Okay, well, I'm a rollerblade artist. We've talked about this before. Yes, yes. So I do mixed, it's like a mixed media kind of like approach where I rollerblade on the painting, and then I throw some paint down, and then I like swipe it with my hands, then I rollerblade on it again. So it's abstract artwork. It's a totally show then. It's a Yeah, it can totally be a show. performance. It's not just the art, it's a show. Yeah, it can be. And I do that like show in my studio, but I've also performed here in Aruba at the art fair in 2022 um, and elsewhere as well. But um, yeah, it's a very physical kind of painting. Uh, I like that style. Um, and so I'll be working, um, I'm presenting with Perseus Gallery from New York City, who I've been working with for about a year and a half. And they will be representing me in their booth. Is So the I'll idea see. that you're gonna paint on your rollerblades? I'm not You're going to be do- painting during the fair, but no, that why not? should be. That's the biggest I part. know, I People want to see that. I always show them my videos. So like on Instagram, you can see me at Jean underscore Cherouny, C H E R O U N Y. And yeah, I've been doing my style long enough now where it's sort of like, okay, I'm doing something different from everybody. It works for me. I'm a very, energized person, and it really helps me to express myself. Yeah. I like that. I like that. Yeah. And so you use a lot of colors, or which one you choose more? But because there are people that are choosing a lot of colors, other choosing dark colors. Which one is your favorite? For me, everything. I know, I love it all. But I use a lot of inks, like dripping inks and acrylic paints and gouaches, and I really love to just explore the material of the paint. So if it's really gooey or if it's sort of sticky, I just respond to what my body wants to do with the paint. I'll use the colors based on little paintings that I do. I do little paintings where they're very, very fast, because obviously, painting with rollerblades is a bit of speed to it, right? So you're just like, do, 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 and then you're like, what is that? You know, it's like, what did I just make? And then you step back and you go. So you don't correct nothing. So whatever comes. It's really interesting that you say correct. I go with the flow. That's I'm just why. like, okay, I need to do this next. And I just understand visually after doing this for so many years, what color goes next on the next color and how the next color needs more color. And then it's like, I never... What inspired you? Yeah. What inspired Yeah, you? so I just had a very, I was just telling someone here earlier, another artist from Artisa, is that I was very athletic at a young age, and I was always drawing, painting as well. But it wasn't until I became 40 years old, after I'd had kids and everything, that I went back to school to sort of discover what it was that I was missing in my life. What was I missing? I couldn't find it. And so my professors encouraged me to explore and to do things and try new things. And I just landed on this rollerblade painting because I felt that I just needed to combine my history as a very physical, athletic person with my understanding with art and color and movement and energy, and it just came really naturally to. I looked at other people too, but What was your first paint? Yeah, it was when on, you okay. discovered. Oh yeah, what it was sort of happened gradually. I first started just running back and forth because I had a large studio with a giant pencil back and forth with paper on the wall, and I created these very interesting lines that were repetitive. And I just was like, wow, that's so interesting. Those lines are so interesting. There's dark lines, light lines. And then I started being like, I think I can put these rollerblades on and sort of just make circles. And I just started putting down paper on the ground instead of on the wall. And one thing led to another. I'm a very creative person, so I thought to myself, I can do this. I can stick And with how you this. call that art, the first one that you created? The Because first every art, every I piece know. have a name. How you call Jean's that? art. I don't know. I don't know. People think I'm original. So it is very unusual, but the term that I'm sort of coming up with is active expressionism, because it's not action. It's not action painting, which is Jackson Pollock. It's more like active. I'm physically active in my expression, and so I call it active expressionism. Nice. Very Yeah. nice. I like it, Ivan. So you are ready for the big exposure that you're going to give us in Miami? Yes, I'm very Representing ready. Aruba. I am really ready to tell everybody about Aruba and to come to Aruba and take the mural tour and come to our galleries and see our artists. and also see other artists from Aruba there, because Elisa is going to be there. And it's a funny story, I wasn't going to go at first, but then I had extra miles and I looked into it, and the miles were allowed me to afford it, so it was really cool. Wow, very nice. And then also I will meet other artists from the United States who I've done other art fairs with, so it'll be a bit of a reunion, and they'll get to hear all about my Aruba, about being in Aruba. That's very interesting. Thank you. Really, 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 thank you very much for choosing us, represent us, and going there. And I think you're gonna be the star. I think so. You're gonna show everybody what's Aruba have, but as an artist, you're gonna show everybody who you are. You're gonna be the big star. Well, I think it would be a really great thing for Aruba to have a big Aruba name at the Venice But, Biennial can someday. we, also, we are the stay behind, we are in Aruba. Can we see what you are doing in the States? Yeah, well, Tito and I will probably take a lot of pictures and they'll be posted on Instagram. And I don't know how, but yeah, I would say just like always follow Artiza and what's going on Artiza. here, Artiza, and if you follow individual artists in Aruba, yeah, just stay on social media. Yes, of course. Si bo no tin cu haci, bo no tin cu sigui Artiza, like su page, sigui, y nan bo bay wak tambe. Full recorido cu unda cu nos artistanan tin varios tambe Miami pa representa Aruba y nos asina orguyoso, por ehempel, señora Kinana, cu un artista grandi, antes di carga bandera di Aruba. Nos ta orguyoso, anto, e mes tambe haci un propaganda impagabel pa nos aya na Miami. Nos ta gradici Dios y van danki pa acompaña nos, nos tin cu bay finalisa e show di awe. Duna abo danki pa acompaña nos. Y nos ta cera e programa asina hunto. Together we say bye bye. Bon weekend!